Qoraqalpoq xalq qo'shig'i qiz Minayimni maromiga yetkazib ijro qilayotgan Dinara Nuraddinova hamda u singari ko'plab san'atga ishtiyoqmand qoraqalpoq qizlari uchun bugun barcha imkoniyatlar eshigi ochiq. Bugungi kunda ularning hech ikkilanmay yuksak marralarni zabt etishlarida esa qoraqalpoq ayollarining ichida birinchi ayol san'atkor Ayimxon Shamuratova 15 yoshida, ya'ni 1932-yil To'rtko'l shahridagi ilk bor aktyor va rejissyor Abdurahmon O'tepov tomonidan tuzilgan «Tong nuri» teatr truppasida sahnaga chiqib, qoraqalpoq ayol qizlari o'rtasida birinchi dadil qadamlarni qo'ygan. Ayımxan apamız biziń iskusstvoda, qaraqalpaq xalqında mına nashar balalar saxnaǵa shıǵıp qosıq aytıw o jılları qattı qadaǵan bolǵan, 35-36-jılları. Ayımxan apa sol waqıtta shıqqan qarlıǵash bul. Óziniń mına ór kókirekligi menen sol hámmeni endi jeńip, bizlerdey shákirtlerine jol ashıp bergen anamız bul. Sebebi usı Ayımxan apaday ór kókirek qaraqalpaq qızları shıqpaǵanda, biziń qaraqalpaq xalqında saxnada oynaytuǵın nasharlar bolmas edi. Sol waqıtları erkekler nashardıń rolin oynaǵan, kempirdiń rolin oynaǵan, Ábdiraman Ótepovlar. Sol waqıtta Ayımxan apalar saxnaǵa shıǵıp, birinshi qızdıń, birese kempirdiń rolin oynap hám qosıǵın aytıp, iskusstvoda birinshi shıǵıp atırǵan qarlıǵash bul Ayımxan apamız. Qoraqalpoq madaniyatida o'chmas iz qoldirgan zabardast san'atkor, O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq artisti, Buyuk xizmatlari uchun orden sohibi, atoqli teatr arbobi, aktrisa, taniqli xonanda Ayimxan Shamuratova 1917-yil Qonliko'l elida dunyoga kelgan. Otasi sabab bolalikdan san'atga oshufta bo'lgan. Ayimxan Shamuratova «Bo'zatov», «Dembermes», «Aruvxan», «Qiz Minayim» kabi qoraqalpoq xalq qo'shiqlari bilan dastlabki muvaffaqiyatlarga erishgan bo'lsa, «Bag'dagul» spektaklidagi Bog'dagul, «Gulsara» spektaklida Oysara rollari aktrisaning sahnadagi ilk obrazlaridir. Keyinchalik ham milliy va tarjima asarlar asosida sahnalashtirilgan drama, musiqali drama va komediyalarda aktrisa ijodi va milliy teatr tarixini bezaydigan badiiy barkamol obrazlar yaratdi va shu bilan birga ko'plagan qoraqalpoq ayollarning iste'dodlarini yuzaga chiqarishlarida qo'l-qanot bo'ldilar. Men Ayımxan apa haqqında sóyleytuǵın bolsam, Ayımxan apa Shamuratova 1962-jılı men 17 jasımda teatrǵa kelgenmen. Sol waqıttan baslap birge islestim. Ol waqıtta mektep partasınan kelip edim, birinshi ustazım. Hám anam sıpatında, hám ustaz sıpatında bizlerdi qalay júriw, qalay turıw, bárin úyretip, saxnada júriwlerdi hám úyretken, biziń ustazımızdıń, eń birinshi ustazımnıń biri. 63-jılı Abdulla Qaxardıń «Tabıttan shıqqan dawıs» spektaklinde men Ajarxan degen jetim qızdı oynadım, ol bolsa Netayxan degen baydıń qatının oynadı. Sodan baslap birewinde qáyinenem, birewinde anam, birewinde úlken kempir, bárin birge oynap keldik. Eń keyingi Ayımxan apa menen oynaǵan spektaklim 80-jılı «Bir úyde eki ómir» degen spektaklde. Ayımxan apa bolsa soqır kempirdi oynadı, meniń enemniń enesin. A men bolsa eki kelini bola, sol tákabbir kelindi oynadım. Ayimxan Shamuratova teatr sahnasida bir-biriga o'xshamagan betakror qahramonlar siymosini yaratdi. Uning ijod yo'lidagi mehnatlari munosib qadrlanib, davlatimiz tomonidan bir qancha unvonlar bilan mukofotlanganlar. 1999-yil Ayimxan Shamuratova hamda uning umr yo'ldoshi Amet Shamuratovlarning farzandlari tomonidan Qoraqalpog'iston Respublikasida birinchilardan bo'lib uy muzeyi tashkil qilingan. Usı orında muzey haqqında jáne maǵlıwmat beretuǵın bolsam, muzey tek ǵana Ámet hám Ayımxan Shamuratovalardıń ómir jolına baylanıslı bolmaydı. Nege degende, bul muzeyde kórip turǵanıńızday túrli eksponatlar, kartinalar hám sol dáwirdegi házirgi kúnge shekemgi paydalanılǵan qaraqalpaq milliy ustashılıq yaki bolmasa qara úy bezekleri, Ayımxan Shamuratovanıń saxnalıq kiyimleri hám Ámet Shamuratovtıń hám sol qatarda qaraqalpaq jazıwshılarınıń awdarmalarınan nusqalar bar. Usı orında usı qaraqalpaq mádeniyatınıń usı eki tulǵasın bizler ózbek xalqında Zulfiya xanım hám Hamid Alımjandı muhabbat tımsalı kórse, bizlerde qaraqalpaq xalqında Ámet hám Ayımxan Shamuratovalardı usınday muhabbat tımsalı retinde kóredi. Amet Shamuratov hamda Ayimxon Shamuratovalarning farzandlari tomonidan yana bir xayrli ishga qo'l urilgan bo'lib, u ham bo'lsa uy muzeyi qoshida «Ayimxon lopizi» folklor-etnografik ansambl tashkil qilingan. Ansamblda Ayimxon Shamuratovaning ijodi bilan yaqindan tanishishni istagan va u kuylagan qo'shiqlarni o'rganishni niyat qilgan Dinara Nuraddinova singari san'atga endigina qadam qo'yayotgan shinamanda yoshlar jam bo'lishgan. Házirgi kúnde bul Ámet hám Ayımxan Shamuratova úy muzeyiniń janında «Ayımxan lapızı» ansambli is alıp barmaqta. Bul jerde háwesker jaslar, qızlar, baqsı qızlar kelip, sol Ayımxan anamızdıń repertuarınan qosıqlar atqarıp úyrenip kelmekte.